Awubaphakeli into lengakavuthwa. Yeah. Yes, because batayidla bese seyiyabagulisa. Funa banike into losho ngayo ukuthi lena liqiniso, so that they can make a decision based on facts. Into leti maciniso, nabavuka ekuseni bakhandle levuke batshele yona ingiyo, nayiya bayibona. Yeah, hayi hayi, uyavakala, uyavakala bhuti, uyavakala. Leadership, the people's journalist. Ngifuna sivalelise, my leader. Mhlawumbe ekuvaleliseni kwakho ngifuna ukuniketa usho lokungafisa kusho, kodwa la kuloko, ngoba labanye babe ne confusion ukuthi manje njengoba kuthiwa siyahlala, sisentani thine? Sikoro sihlala kuphela, sihlola ngelifastero. Mhlawumbe unga unga ungayifaka leyo sovalelisa, phathi wami. Cha Mageba, njengoba ngishito ukuthi kuyi-process, sithembe ukuthi Mageba ngeke kuphele. Uma le process ihamba kahle, kufuneka kuphele bo 6 months noma size sifike eminyakeni lodako, noma-ke kunjani, sekusolo lo muntu akhona lo, ngoba asifuni nalo ukuthi ahlale isikhathi lesithe. But le process, i-revolution awuyi awukhoni kuyisetha ukuthi itaba nga-October. Ungakhanza ukuthi ubekisa October, isuke yenteke next week. Ngiyabekisa, ukhanze ukuthi wena bothi, "Hayi, ngaSeptember noma ngaDecember ngifuna kwenta i-protest." Basuke badubule thaba aninkomonye, kusuke i-revolution, yabona. So i-revolution ayi-predicteki, but you prepare for it and labantu ubende balungele ukuthi kungenteka kube nesimo lesikanjena, but lesihlose kusita bona. Once wabenta ba-understand ukuthi this is for their own benefit, this is for their future, this is for the future of their children, and then by so doing the people utabalida noma, ngoba lokuliqiniso Mageba ukuthi as sibalida labantu, ngoba as an editor uba leader, there are people lokhanza ukuthi ezibenta lo msebenzi on the ground, abanye bahlatshwa amanyeva, abanye bangabiki nekuthi sengihlatshwe linyeva, ahamba ekhakakha likhokhe lelo nyeva, achubeke nemzabalazo. So people are sacrificing for this thing. Labanye ukhandle ukuthi balimatelwe timoto tabo, labanye badutshuliwe, labanye abake basitshela sebadutshuliwe. So when you lead the people, Mageba, you must think of those people longakakhoni ngisho ukutfola tindzaba tabo letibuhlungu, labayotiteka kumbe nabayogcina batitekile, kutsi those people buhlungu babo abungabi in vain. You must make sure you speed up the process so that people can be free, babuye bakhulume, bacompensate labanye labathwala, labanye kanjalo kanjalo. So ikanjalo nje lendzaba. Sile sicabanga ukuthi ke sekuya ngakhona Mageba. Lokusijabulisa ukuthi uma isacala lento labayicala kadzeni, ngoba ikacala inyalo, yacalwa nathi besisemabhayini, labayicala kadzeni Mageba, setithelo tabo leti. Siyabadumisa, siyabadumisa nalabalahlekelwe imisebenzi yabo laphayana ephalamende, basejele labanye, abanye bomakawukawu babekho emsebentini ba loyo is-sacrifice Mageba, kuthi ungalahlekelwa sinkwa sabantwana just because ukhulumele abantu. Le sacrifice leyo ke, baningi labanye lokhaza ukuthi ucoshelwe nje ukuthi ubonakele lapha protest, abacoshwe emsebentini sangathi nekwakhe. So we hope Mageba, eze sesilungela kuyiphetha lento, labanye nabalalele labasufferishe for this thing, sithi nje sekudvute la siyakhona Maswati. Uma sesifikile sitawujabula sonke, kube mnandi nasebantwaneni bethu. Siyabonga kakhulu. Hayi, siyabonga, siyabonga kakhulu bhuti, kuba nawe maye sijabule kakhulu, sijabule kakhulu bhuti. Ya Maswati lamahle, ngine elayinini lami la nginemuntu omdzala futhi lengifuna sikhulume naye la. Kunalenye indzaba lengivise ebuhlungu man. Lo make lo lesanibikela sathi umntwanakhe eh ushayiswe kuleti moto taMswati leti lebetiya le le police day. Eh kuthiwa nabafika bamshayisa lo mntwana, emva kwaloko wachamuka wafika lapha kulesigameko, base bayamthatha naye bahamba naye. Nabahamba naye asathi ukuthi kwendekani ngoba the following day sathumela abantu ukuthi baye le bayovusela. Nabafika lena make sewuzama kufihla indzaba, akasayikhulumi, kodwa umntwana ushonile. Bayabona ukuthi usebuhlungwini, kodwa akasayikhulumi. Manje laba labayile bathi sisola tintfo letimbili: kunekwenteka bafike bamthusa kuthi angayithi ivule indzaba, or kunekwenteka bafike bamnika imali, bathi lo le mali lo msebenzi wonke, ungayithi vu, cala ukhulume kabi inkosi. Ungubani wena uthi ungakhuluma inkosi kabi? Awukhuluma inkosi kabi wena la, hawu.